takas di mula-mula hodamang, ala takas tu saluhut na hami, boru ni hula-hula nami, marmula haroro nami, totong-totongan ni bagas na sida. Ala ni raja nami, dia balay batikyan na ulion. Di somma hami, nang borhat tami, marsobat tu raja ni hula-hula nami. Ala hubato hami na sida do pangalama pasu-pasu. Marhite-hite Tuhani, di pasahat tu na sida. Kujalo hami dia kana salpui, boras spiritodi. Nga pirtodi nami saluhut na magdalo akan uli na ringgani. Nuaeng amang parmusik nami. Pagdina malo, baik damang mo nang borhat tami, mangaliat, madapotor raja ni hula-hula nami, pasahatos sobba nami. Molo tukso, molo tung tangyang nami maraja nami, molo tuk 10 jari-jari pa 10 sadasi bajujung mahami narono yang madapotok kamu, raja ni hula-hula saluhut na, jalo hamuma sobba nami, di hamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Baik damang magodak sobbai, baru ma, susubane